Dzawzaq deuq-or, iqnan aqdui yadzaw garkawv deuq-anr tiqkawv lof-aer dzawghae nyani, sanqdur hawr-eu bof-eu sheuqghaq laeqhmq taq-awq. Arbar heu-anr haw-awr aqcawq deuq khawf dzawgeuf nya paq-aer like and share janr-awr cawba naeq-awq. Yawqha dawqpae jawr-eu lafyur navgaq maqjav-eu deuq khawf dzawgeuf nya paq-aer, par maeqhu naeq nyani laejae-awq. Aqbur aqli deuq-or, iqnan aqduimaf yadzaw tser-eu ghoeq-anr dzawkeuv ma lawq. Iqnan yadzaw tser-eu ghoeq-anr aqduimaf dzawghae ma. Arbar-eu gar-awr sher, aqjeq janrluf nga. Or, aqbur zaqdeuq aqli zaqdeuq jawr-eu mya jawr nga lawq. Saqlaqma laer sanqbof maeqnu jeq nga, aqjeq garkawv aer-eu nya lor laer saqlaqma tiqpov gui haw ma de. Aqkaq sanqbof dzaw-eu tsaq mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf laejae-awr dzaw-awq. Iqnan tsawrjeuq ghawqmya jeuq-eu dawq byovle luf mae. Aqdui-euq dawq ghae par byov-ir-eu jeq mar-iq ghawqshar shaq-aer mir-a. Or, aqjeq dzawluf nga aer lawr nya aqbur aqli deuq-or. Aqzaq heudeuq aqkaq sanqbof dzawluf nga jer lawq. Nawmaf lof-aer aer laejae laejae dzawluf gar mae. Khoermirnae nawmaf khawf yawqha navluf yawqha aqkaq sanqbof-anr yawkhav-aer laejae laejae dzaw-awr laer ghaq bifnaeq mawf mir-a lawq. Saqlaqma tiqpov par gui maeqnaeq ma. Aqkaq sanqbof dzaw-eu tsaq mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf laejae-awr dzaw-awq. Iqnan tsawrjeuq ghawqmya jeuq-eu dawq byovle luf mae. Aqdui-euq dawq ghae par byov-ir-eu jeq mar-iq ghawqshaq shaq-aer mir-a. Iqnan aqdui yadzaw-eu sanqbof-aq, dza laer aer-eu sanqbof mawr pyeuf mae lawq. Heu-aq dza yawhuiq bof pyeuf-awr, heu-aq dza yawnyir bof pyeuf mae. Iqnan yadzaw dawqtsuif uqdzan-aq, aqkaq sanqbof dzaw-eu tsaq mae laer mae lawq. Dawq uqdzan nar-aq, dzaw-eu laer mae. Aqkaq sanqbof dzaw-eu tsaq mae. Dzaw-eu, dzaw, dza, dza, dzaw, dzaw-eu, aqkaq sanqbof dzaw-eu tsaq mae. Nymrpov banqkeuv lafkhoer-anr sanqbof deuq gui dzaw ma. Dzaw-eu, dzaw, dza, aw, dzaw, dzaw-eu, a, dza, dzaq, i, dzi, dziq. Nymrpov-aq saqlaqma narhaq gui cawq yawr lawq, banqkeuv yawzaq kanr jeq gui dzaw ma. Dzaw-eu, dzaw, dza, dza, dzaw, dzaw-eu. Nymrpov banqkeuv yawhuiq kawv nar paw gui cawq. Aw, dzaw, dzaw-eu, a, dza, dzaq, i, dzi, dziq, dziq, dzi, i, dzaq, dza, a, dzaw-eu, dzaw, aw. Nymrpov aqbur aqli deuq ya hageuf nya lar ngae kavni-anr par gui dzaw-awq. Iqnan yadzaw-eu dawq gardanr-aq, mar-iq laer-eu dawq heudawq pyeuf mae. Mar-iq laer hawsher. Heudaq dzaw aqdui yagui garkawv deuq pyeuf mae lawq. Khoermirnae aqbur aqli deuq nuima lafkhoer ciqcurni guihaw-awq. Nymrpov tersar guirdov guirdov aqzaqzaq laer guihaw-awq. Nymrpov-aq saqlaqma nae tiqkawv lof-aer guihaw ma. Ardzov sanqbof maqdzaw nga. Aqdir maqdzaw-ir jer. Tov-aer mar-iq, aqda nae bi diq-eu yawduq baw ngar-a. Dzaw-ir ma lor, maqdzaw-ir lor, aer-awq laer aer-aer, aqda nae bi diq-euq mae. Nymrpov aqbur aqli deuq nawmaf taef tiqpov yawmuir par par gui haw-awr. Jir ngaejawr, aqduimaf iqnan sanqbof bof dzawrgar anr-ir ma lawq. Yawbae naqba tiq lafkhoer, armar paw jav-eu arbof hawr-eu arcar paw jav-eu arbof durler nar arkawv sheu tawf-awr laer aer hmq tmq mae lawq. Aqbur aqli deuq yawqha yawqha jeqhu janr-awq. Jir nar saqlaqma nae daeq dzaq haw ma. Dzaqdaev, aqdzawq, sawrdzae, ardziq, dawqdzur, yodzer. Nae paw tiq nar aqduimaf iqnan dzaw dza laer sanqbof gar bof dzawr ma lawq. Dza yawhuiq bof nar heulof bof mae. Dza yawnyir bof nar-aer heulof bof mae. Lafov paw jav sanqbof heudeuq ghawqmya pov bof dzaw gui dzaw-awr, dzaw-eu, dzaq-eu, ardziq, dzirdzov, dzer-eu, yawdzuiv dzuiv-eu, heudeuq ghawqmya pov bof nya nga keuvni bof dzaw gui dzaw-awr. Nae heu paw tiq nar-aer, daqter dza hawr-eu boftaq-euq ngater yurgawv-awr arkawv khoertav bof dzaw-awr laer taq mae lawq. Aqgar bae dza laer boftaq-awr nar paw ngater laer boftaq jav mae ghaq jov tersar dovlar nya laer guirdov guirdov aqbur aqli deuq bof dzaw gui dzaw-awr lawq. Nar saqlaqma nae tiqpov par daeq dzaw taef-a. Dza, dzaw, dzi, dzer, dzaeq. Nae paw tiq nar-aer, arcar paw jav-eu arbof hawr-eu armar paw jav-eu arbof yurdzoer-awr dawqtsuif baw-eu dawq bof pyeuf-awr laer maqlawq. Aqduimaf maeqhu paw jawr ghawqmya janr laf-euq ma lawq. Dawqtsuif dovlar ni arcar paw armar paw jav sanqbof heudeuq yurgawv-awr nae heupaw pav dzer bof-anr-awr lawq. Heujeq nar saqlaqma nae tiqpov par daeq dzaq haw ma lawq. Dzaqdzaq dawrdawr sanqbof dzaw-eu lavdzaeq lavju miqdzaq dzan-eu irdzeur lavdzeur. Maeqhu paw tiq nar-aer, lafov paw biftaq-euq sanqbof deuq nae nawr khar noeqdov nya-eu lof-aer boftaf-awr, bofmaeq taq-euq gar haw-awr laer taq mae lawq. Heujeq aqduimaf maeqhu paw ghawqmya pov mr laf haw-euq ma lawq. Hawgar danqbae gar jawrla laer bifnaeq taq nga. Jawrla laer hmq-anr ler, heugar lawrla aqjeq-eu dawqtsuif dovlar par-aer tiq hmq boftaf ghae-awq laer aermawf jeq pyeuf mae lawq. Jawrla nar heugar aertaq nga lawq. Jawrla dovle nar yawlanr lanr mae jeq. Gar jir tiq hmq par bifnaeq mae jeq maqjeq nymq lawq. Siqshor laer aertaq nga. Aqda nyar-eu siqshor taqdzaq jer laer nga lawq-eu khoermirnae, heugar biftaq sanqbof armawr heu anr ler-aer dawqcaev tiq caev dovlar ni bof laer nga. Heu nae ardanq bae maqloq-a lawq. Aqyawf aqgar jawr khawf aqmae sanqbof armawr heu ghanrcae maeq-aer gardzir paw maeq-aer jawr maeq-aer khawf ni aqyawf anr ler-aer dawqcaev tiq caev bofnaeq laf laer nga. Heudeuq aqbur aqli deuq yawqha mr dzaw haw-awr lawq jir nar-aer, aqbur aqli deuq nae bof saqlaqma-anr bi haw nya mae. Comment maqkaq, arcar bawr maqkaq, aqbi haw nya mae. Jir nar aqdui iqnan uqshoe ba gui dzeur yaf-euq aqduimaf saqlaer garkawv gar geur-awr ni sanqbof dzaw-eu arsaq saq yaf ma lawq. Aqkaq sanqbof dzaw-eu tsaq mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf laejae-awr dzaw-awq. Iqnan tsawrjeuq ghawqmya jeuq-eu dawq byovle luf mae. Aqdui-euq dawq ghae par byov ir-eu jeq mar-iq ghawqshar shaq-aer mir-a. Iqnan yadzaw-eu garkawv-aq heumya taef ma. Maeqhu paw yadzaw-eu garkawv yawhmq yawf dzawr ngae partanq dzoer taef-a. Yawqha navluf guiqlanq huiqma.